yolları açmak lazım. Her şeyi devletten beklememek lazım. Bak şimdi nasıl kalıyoruz izleyin. Her şeyi devlet babadan beklememek lazım. Başkan baba. Yeni yollar açmak lazım lan. Gürkan çekil Gürkan. Başkanımız kaldı mı? Kapıyı kapattı bana kaldı. Bana diyor ki niye diyor sağdan git demedim diyor. Lan ben videomu çekeyim sağdan git diyeyim sana.